ដែលត្រួងតោយព្រះទីវង្គត់រលួតសំខាន់នៅថ្ងៃទី 3 รูปเรียงกายสอบตัดทั้งหลายแต่งจักรอมเกลียรีเนียมนึงโกดเนี่ยปราชญ์เนียนเนียอัจฉริยะบัดบังอันตรายรูปครูบัดเตื้อเกชมุขคงนั้นนั้นตัดทั้งหลายได้เมียนกตัญญูนึงครูบัดเสียอาจเอาพลเรียนนึงเมียนดุไกดอยตากรุบอย่างควงควงจำพวกสมัยประสังเกลียเกียบรมครู ខ្ញុំប្រគល់កូនគោរពអញ្ជើញលោកអ្នកពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយទៀងសោតទាំងសងត្រង់ត្រាប់ស្ដាប់ធម្មទេសនាដោយតទៅលោកអង្គខាងសួរអំពីពាក្យថាសារៈព័ត៌មានពាក្យនេះតាគេច្រើនសរសេរនៅក្នុងកាសែតទាំងឡាយហើយពីមើលថាសារព័ត៌មាន ទូមកគុំជាខ្ញុំឆ្ងល់ថាសពអសពហើយនឹងតពីមុខមានរលើតនេះតប្រកបដូចម្ដេចបានជាគេមើលថាពរដ៏មានពរដ៏បើគឺសរសេរសារៈពរដ៏មានទីខ្លះបើតាមទូមកគុំខ្ញុំយើងវិញគួរសរសេរយ៉ាងនេះ สารปรณะดอมีนคือจะเทโพสังโยคสัญญานอโรปิโลนอให้ดอดอกรุ่นดักเล็กไปเลยฮะปรณ์ปรณ์ดอมีนหรือสารประวัติบานที่จะได้ทานตำนังปุตตะกัน ลูกโยนนั่งดอยลูกบาลลูกก็ไม่ยากฮะลูกองพันโยนนั่งก็ปนปนนุ่งเบื่อเจ๊ซ่งเรียบค่ะปีนี้บ่ยืนจังแฮวเก็บอะไรก็บ้านเก็บซ่งสกัดก็บ้านแล้วยืนเจ้าท่าซ่งสกัดมุนจักก็มาอันยี่ปีสาระยี่ตะปีปอดก็เมียนซ่งสกัดก็เฮาวัดตะมัน วัดคือสาวโบให้ต่อเนื้อที่ขังจอบโบบ้านรอเนื้อไปเลยต่อได้ยืมหาเชียงรอหรือรอพระรอบ้านต้องเสกเอาเรียพระเรียพระนั่นคือรอได้สำหรับช็อกสำเร็จตัวเนื้อไปเลยตัวเป็นจอมนี่นั่นคือจะเสกโบต่อรอไปเลยต่อให้โมเมียหนึ่งเอา อันท่าวัตตมันวัตตมันนั่นบ่จะไปเลยวิ่งท่าวัตตมันวัตตมันบ่ต่อเป็นตัวที่โมเมียนเอาคือเปียดเดท่าวัตตมันนี่ให้ได้โบราณเขามาเยื่อโยกโบทวีกิโตที่มันอาจจะสะอาเยี่ยมที่จะที่นั่งกิโตจัง โบโปนั่นก็มองกี่โบก็ทับปอร์ตะที่อันปอร์ตะมาจองที่ก็ทำวาร์ตะโอ้ยมานะนุมานะนุไปชิตัวสุปิตัวปัจจัยคือมานะปัจจัยสมนึงวาร์ตะนั่นก็จะวาร์ตะมันแม่ยืนโยกโบจิโปโยมปลาทับปอร์ดอมีน อันนี้พอดำเนินนั่งจะเปียสมรู้ตามจักรมโดยจะเปิดตาใบตาเมียตาสอต่อตาเลยอันสัปดาห์อันที่ปฏิอันเจ้าจะอธิปฏิเสนาปฏิจิเสนาปฏิยังผู้สมใจนั่งเข้ามาเยอะเป็นจัดนั่งตัวต่อเจ้าจะดอผู้ให้น้องแอนจังบาลีนั่งก็ได้ที่อ้อยพลาสอปีนั่งบานจะหาโยกเนี่ย ต้นตะเกียกจะมุดตะเกียกหรือยกมุดตะเกียกจะต้นตะเกียกต้นตะเกียกนั่นคือสอต่อต้นมุดตะเกียกนั่นคือสอดอผู้ให้หนูเองจังพลาดดอจะต่อบ้านต่อจะดอบ้านตามการสูร
Bạn dây thì bà lây vinh ở bà mẹ thật đôi chỉ túc cả trắng. Túc cả trắng, bà lại tôi thả với đôi khi bị bạc vừa. Để thua bán đôi khó đôi bị bạc. Nếu bị thật túc cả trắng, đôi khi dây thì túc cả trắng, cầm máng ca nếu như bị bạc vừa nè. Tân thì kê trong ôi xâm lên như vừa khóc cái nế. Mà đang chỉ bị cao nào mà thấy nếu như ôi gió to dễ đỏ. Tôi chỉ túc cả đằng. Còn đó án của lưu là tăng tăng được cái này, còn là tăng mới xùm lên trên bộ bị thẩm tuôn và tuôn thông minh. À, nếu cứ to thò tổ thổ nổ nó, tăng mũi là to đo nó, dương không ai ăn thật đó, kiệt được thế thì ăn thật to đấy. Còn là to nên xùm lên ta, tạ, và thay cho bây giờ tạ. Trong mũi to thò nó, thì ăn thật tạ. Nhạc thầm áo ọt thầm mình cho con đã phải vô lưu. Họ chênh bị thầm mình, họ lưu một con thầm mình, họ thầm. Chà, là mối thầm, tạ. Nhưng khám ái, mình trâu, trâu, mình trâu rồi chứ. Rồi hai nó bán gì thì rớt thế chứ, đỏ. Tạm bất nó xâm lê, nhưng mà chích như thế, còn khám ái dưới một chút chứ, đỏ. Tôi chỉ bó ra bằng miền. Đó là lâu bằng ca tiện cho một cả sai. Để hào xa rác bó ra bằng miền. Bạn có đồ miên nâng xoắn prai, lục xoắn lục xoắn thập prai thầm mấy. Có đồ miên nâng vát tâm an nâng vát tâm an nâng prai thá. À vây đây cầm tung tay. Bà prai ở chỗ bán mất thập bạch chụp bắn. Bà nhị bì rương thở rương bạch chụp bắn. Rương à vây đây cầm tung tay lâu ngày. Nâng à vát tâm an. Chú có đồ miên nâng tầm nâng đầy thầm mấy nâng. Nâng để tớp những cái miếng nhưng hào thật bỏ thầm miếng. Và hai dư lúc thăng vô hai cầm lưng. Nhưng thầm ai phải mà nó kia thầm vọt tầm án trong thực chất. Bà lấy vọt tầm án. Bà tam nâng để khai mơ chì bỏ thầm miếng ní khu án bỏ thầm án. Bà tao nâu thì lưu mô chích nía. Mô chìa xa chọc nông vùng xâm lát, nên dễ chạm khám ái. Tớ mô nâng chứ má, mía tớ chả má. Hát ấy có má, vì tốt tắc vừa nâu bị lỡ, vừa chọc tớ chỉ rụp sạp mùi hái. Vì anh thả vắt tâm án, bởi tâm án. Vẫn là lâu dương tham cơ, vì tốt chắc chung dương hào bò tâm miên thôi. Dương dễ thập bò tâm án, quýnh vừa phải chứ chìa phình. Cái mình rủi tế. Nhi hói giả thầm à tham sinh năm thầm liệp một hạ. Biết na mùi xâm đây để dương này dưới ta vừa chứ hô hói. Việc khóc hói. Nếu cứ dù cho năm tới dương cài vinh mình bàn. Đối biết là phát tình nhiên. Phát tình nhiên mê khung lộ cô lộ cô bây là hốt đó mà phát tình nhiên. Anh nhát ở cô lộ bất bu khổ nông xã xa. Nếu có hào phát tình nhiên mê khung ra. Bên dây tam tiện nó vừa mình mới phát tình nhiên đấy, xong đây không ai bị án phát tình nhiên. Vì bỏ xa tệ vừa nâu vì lỡ, xa tệ vừa nâu vì lỡ, tò mô tò mò tò ma. Vì chú vật tò ma này chứ, vì tò nó mô tò mò tò ma, và mình chỉ tò mô tò mìa đấy. Còn đó lúc bà ràng sắp bò tò miên đấy, anh đó án bò tò ma, mình nghe người ta dương bà lỡ. Đến dây nhé, rồi lụt. Ông phan xu nếu có con được vô thế, mình hỏi sao bỏ tạm màn lên, đây lưu trục thai chẳng sao. Bà lấy để cái riêng sọc ngày, những cái an vật tạm màn. Vật tạm màn này chứ chỉ chung mục. Cái chung mục phát ạc giả, chẳng nói càng ca phẩm bái kê giả sập, để ta đang hát ra. Vẹp chỉ bộ chung mục mốt rồi bỏ vẹp nó phong. Cứ bạch cho bằng, vẹp nào bạch cho bằng rồi chẳng nhầm trâu, nhầm thơ. Nhóm ai, nên khi phát triển bán thì hào vắt tâm an. Cứ đối chí bó ra tâm an. Cứ đối chí bó ra tâm an này chẳng. À lâu xa rắc bó đầm miền. Cho hai đấy thì do xa rắc nó một thấy. Cứ lúc nạp bó cao tiếp. Được thả bó đầm miền, để miền khlâm xa, để miền bó giao. Anh trẻ rết xong, và anh ta anh trẻ rết xong này. Bó đầm nâng ấy mùi để cuốn nôm vô mà thay vô mô. Ôi ôn lúc nhạc trầm ho, lưu rò xin nha nâng. Bạn chưa phần tát, phần chốt tiệm xa rạc nha mùi mơ. Phần bạc bao nhạc an, rồi an xa bò đầm miền nâng.
mình cả thế à nướng khô á khô trong đây mua hết miệt mà ban sửa xe từ vô một lúc trang quang bị chụp những cái đó nè phần từ cứ nè anh đi anh kia mình sâu vô chết tục đạt khác của tha xa ra po được miên đâu khác tha xa po được miên đâu tha xa po được miên một bát rô tứ thế chỉ po được miên để rô sao chỉ mấy vĩnh vô xa cho xa lớn để dưỡng thành dây cho kịch xa lớn thì mây từ mà xa phi xa xa nó không biết nơi đâu đấy để kịch xa sâu xa ấy thì vừa rư làm tuyến nó kịch áo xa với thì châu thì dân rưu nơi chỉnh chỉ đăng nó vừa miên tức miên đầy xóm chỉ đăng nó vừa nơi xóm việc đọc cái gì chỉ đăng nó là tiết của đọc liếm chân ao cho tùm liếm mình dù điện rọc là ớt ớt, sao đâu những bài cho ngành đó, còn nó buộc bị bạc cho đâu nữa. À nên cái hào sâu xa, cái hào xa sâu của bà, thì xua thả cho một co nữa, cái buộc là ớt mạnh nhất, ta thế một co xa, sâu xa đi, ta lên cái rọc sâu nó rõ nữa. À nên cái hào xa, xa nó ớt rồi đi. Ôi bà dường an xa po đầm miến và đôi chị xa lên cái chân đấy thì cho po đầm miến nó thì rư xa lâu chị mấy chết mến chết po đầm miến miến khlâm miến tờ giao nhớ đi thơ mai chết là đầm lực thà còn ói an khó của chân ôi chết là cái chót hơi nhưng tờ nhập cho tờ nhập một từ ngá còn tờ lạc nó lưu trong mình tích trong mọt của nó xa là po đầm miến xa và bò đồng miền còn chạm xa ra bò đồng miền nó của quê nhá bò đồng miền xa ra bò đồng miền xa ra tu là lê xa ra tu là xăm xa ra và dâu quê ở đó xa và dâu xa tu lê xa tu xăm tu ra lê khác một bị tu ra phải thao bị chụp ngài lê khác thao sở xê cả nó cứ thật phải hồi trâu những tiết thật tê lê gầm thật sự xe mô bị chậm ngài, telephone, bị dây lúc sắp mô bị chậm ngài. Với chứ bà thật tu lê tu sắp đó, mà tôi chỉ tu đặt lê tu đặt nơi cái bia đó. Với khóc nha chẳng bán chứ tao không cháu, không áo nâng thứ. Còn nhấp tàu nè, so cái miên đôi kia, thì dây đó một bài kia kia là tham gia làm tu đó. Phải ra riêng cho ông ca nâu phải bằng tu sâu rắc xây ở nia tờ ba sầm bách. Ông ấy cái chênh cái niệm được. Mình tha sâu rắc xây ở nia thế, sâu xây ở nia. Sâu rắc ta là cái điều là, khi mình nên cho thật ông ấy cái điều là xây hát nia thế. Tha bằng lơ cầm trô lắm, đô chứ sầm rai cái riêng cho xây. Cứ cái vô và riêng cho đại chế hôm nay cho bóp cho cô nà nó. Tức tham miên đại chế nó phêng cái an tố cho ấy chứ. Vì đôi chứ xâm rái sắp xảy hạ, đôi chứ xâm rái bị dùng. Đôi bỏ an xa, xa nên lại sâu xây à niễn, tôi chỉ lưu xây à niễn rồi bình. Thì cô sâu để dân lưu sâu nó. Anh ấy có đã rô thì một. Sâu nó có rô thì một, sâu cứ... để lưu một cái sâu, cho bà an sâu xây ở niệm đấy, tôi chỉ lưu sầm lên xây ở niệm thôi. Ôi nhà an nó mặt đâm kiệt khóc kì, tôi chỉ cần nhảy phạm thật khóc của trẻ chết một cái đường nâng nâng. Mơ còn khi bà can miền nè, với trẻ miền nè nó đối trẻ tham gia trầm riêng muốn ông lô của ban, vô chỗ đi đó, nó không cho sản ai ở đây ấy. Thông hà xong này dây thì miền nẹ hàng mình ta chỉ cho cuộc cao đồng cấp của nó sẽ bắp dưỡng xa xa nà dưỡng cái gì chẳng. Miền nẹ, bà lấy hào miền nẹ, dưỡng pha miền nẹ tam xong sạc rật. Xong sạc rật cái án thầm ma nát, xa xa thì nâu cái mục. Một xa nâng ấy mà cái chồng phá lạc đâu chỉ vì xa được cái ní, đâu chỉ rẻ mục nó. Những cái đã ho bị múc bởi vì xe xo phá răng cái đã ho bị múc. Đôi chữ pre, đôi chữ đại chia, những cái chữ xe pre, những cái chữ xe p, e, ơ, a, ha. Khi mà đã thế thế, thì ăn đập pre. Không hỏi ăn, túc đôi chữ đẹp múc, xo hòn không ai.
của trong sự kết khi phá ở chân. Xong tiết nó người dưới đó tư xa rắc bò đồng niên xong chăm chân cho cứ tầm nâng. Thì cái đây ở quay để miên phá giáo cụ trọng đấng cụ trọng số đạp. Nên cái hào xa rắc bò đồng niên. Còn chúng nó làm tiết bò đồng niên nó phá thả hẹt. Và thì cái đây thả tầm mơ thả hương. Đã cầm tung tại miền, cầm tung tại bậc bậc trâu, qua là tòa mà nát nó sẽ để cầm tung tại bậc bậc trâu. Để lúc tôi vô thay vô nó mà đã thật bùa ra nát đỏ miền nó, bùi tôi vô sông bầu rồi bây giờ. Mình mến thế, vô lên khó kê. Lúc thật xa ra phá quát nó có, phá bàn, hay đi xa ra phá quát thế, có phải là tầm năng ra. Xong thì kết hợp phá rít thì, Pravritti yung yok vô chì phố, chơi chì phá prít tệ, để dương thập phá prít sắp ngay nít. Ba chì niêm mà sáp, kì án kì sá tế phá prít tệ, ta phá prít, xì kì đây phá prít. Chó ba chì phê ya sáp, kì hào á phán ra kì ya kì sá tế phá prít tạ. Mọc ám phí phía thá, Pravritta. Xong thức rất hào phá vát tệ, hà bà lây hào phá vát tệ, xong thức rất hào. Pra vritti. Lâu bởi lúc chóng ở tha xa ra phá vuốt có trâu đá, con kì mà bàn pra đá, dương bực cao chết của nhóm ở tới chùm mũi chùm pi. Trong chế điệp phần năng,